Ok, danas ćemo da provjerimo da li prijavljivanje na kanal, ako se neko prijavi na kanal, da li će da mu se podele vidi, da li će da mu izlaze vidi u recommended sa tog kanala ili mora i da lajkuje. Ovo radim zbog izazova koji ću pravim, ali svakako me zanima i da pogledam. To je da znam. Boom. Evo, nalazimo se na nekom random nalogu i ajde, uzet ćemo da se prijavimo na neki kanal, na primjer, ne znam, ajde Marko Kovs prati. Samo ćemo da zapratimo i odemo u recommended. Kao što vidite, ovaj kanal prati samo 3 ljudi, to su Zbera Gaming, profesionalci i sad Kings of Hill Show. Da li će sad, izlazi mi na bože, koji sam tiktoker. Na YouTube mi izlazi Marko Kovs. Dobro, znači, to je to. Evo ga, preživljavanje, izaći će mi Marko Kovs. Ok, evo ga ponovo Marko Kovs. Znači, samo ako se prijaviš, izlazit će ti vidi od te osobe. Hajde da vidimo neko drugi. Čekaj. Prekini praćenje. Ako uzmemo, ne znam, Bloodmaster, random ljudi nalazim. Znači, ako uzmemo Bloodmaster i uđemo na kanal, prijavimo se, uđemo na taj video. Pa ne lovite me uopće, šta? I lajkujemo. I sad izađemo. Jap, evo ga. Prvi video Bloodmaster. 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 Znači, u principu dovoljno je i samo da se, evo ga ponovno Bloodmaster. U principu dovoljno je samo da se prijaviš na kanal da bi ti izlazili videi, tako da tehnički ako samo uzmeš i tražiš pratioce, njima će izaći videi. Ako ti imaš sad dobar content koji privlači pažnju, oni će da gledaju, tako da to je ok, to sam hteo da znam. Zato što planiram da pravim izazov gde ću da skupljam pratioce od toga i sad zanimalo me je da li ako ja samo da li da uzmem da napravim izazov da me ljudi zaprate, samo zaprate ili da mi zaprate i lajkuju jedan video. Tako da ne znam šta da mislim, u principu izgleda da oba funkcionišu. Tako da, to je to, ovo je bio Zbera koji je testirao YouTube hakove. I to je to, pozdrav.